Da·alde da·batenga na·songna mija gita dake second result man·ani joljol video upload ka·ani mane da·o anga tariatengjokmo. Inde na·song niangbo. Da·alde uan angni na·songna YouTube-ode na·songna success ong·jahane. Da·alde YouTube-o success ong·ja, indiba da·al anga personal gimiknan anga 8 aro 5, 7 dongachim. Iako na·songna anga on·achimne. Personal on·gipa angni success ong·taia. Indimana na·songna anga video-de angni calculation da·alde success ong·jamo. Success ong·ja indiba knalde na·songna aganatenga. First round-o re·baja ong·ode knalde second round-ona na·songna anga on·atenga, na·song kal·e nitaibo. Da·al kal·jaha, knal kal·ama kal·jamo nitaibo na·songne. Indegimina knalde anga live stream test stream on·jawa. Live stream on·en kal·jengakon mo. Indegimina knalde anga live stream test stream on·jawa, na·songna video-ko man·a ong·ode tarisanggen, man·ja ong·ode man·jamo. Indegimina da·o niangbo na·song. Knalde uan first round aro second round-ne. Na·song thumbnail-ko nike ma·sigen first round aro second round-na na·song iakon kal·aibo. Ia angni house-ode ending ong·bon na·song kal·aibo ne. Indegimina da·o on·atgnok. Da·ode knalde uan 7 aro ia 2 donga. 2 donga. 7 aro 2, 70 aro ia chide 1 aro 2 donga ne. Da·ode na·song ianiko badiako kal·gen, na·song ianiko 1 aro 2 kal·genma, 7 aro 0 kal·genma mo. Iako na·songna aganatgen. Indegimina knalping anga na·songna ia mingbrianiko minggnide select ka·atgen. First round kal·jode second round ne. First round kal·jode second round kal·gen. Indegimina na·songna anga da·o ianiko name ek ek aganatgen. Anga haida ianon knalping video anga upload ka·janaba donga, na·songna anga da·oan aganatnaba donga ne, first round aro second round-ko na·song niangaibo. Indegimina da·ode gutide anga na·songna ianikon tarigen ne, ianikon tarigen. Gipiniko taridapjawamo, 07-ko kal·atgen, na·songna 07-ko on·atgen. Indegimina 02-ko on·atenga, aro 57-ko on·atenga, 57 aro 52-ko on·atenga ne, 57 aro 52. Indegimina uan 12-ko on·atenga, 12 aro 17-ko on·atgen. Indegimina uan 62 aro 67-ko mo. 62 aro 67 mo. Ia nambalrangko knalde na·songna anga first round aro second round-o on·gen. Indiba anga knalping minggipin video-ko tarijanaba dongaha ne. Minggipin video-ko taridapjanaba dongaha, iakon on·aigenok ne. Iakon on·aigen. Anga video upload ka·jokode na·song iakon nipilemina kal·na gita man·aigenok ne. Indegimina tango anga na·songna aganatgen name chem chem dake. Ianoniko na·song badiako man·ja main ong·e hit ka·na nangengana. Da·ode na·song ianoniko knalde ian dake kal·na gita man·gen ne. Ianiko na·song kal·bo, na·songna anga aganatgen 07, 02 aro 17, 17-ko normal ong·e kal·aibo. Indegimina 12-ko on·atgen. Oe, 12-kosan on·atgen. Ia minggittam nambako na·song knal salni bako on·tisa bang·kalemina kal·e nina gita man·gen mo. Ai, ia sala. Iako na·song kal·bataibo ne. Ulta bulta dakemina kal·bo. Indegimina ia chakrang on·tisa jektengahade. Indegimina jeteming tariatgen na·songna. Indegimina iako na·song kal·aibo ne. Indegimina da·o na·songna anga first round aro second round-na. Ai, ia ba, chibenga. Second aro first round-na na·songna anga. Hai, yang. Second aro first round-na da·ode na·song iako kal·bo. Second round aro first round-na da·o na·songna anga on·atgen. Ianiko na·songna anga select ka·e on·atgen. Ianiko na·songna anga select ka·emina on·atgen ne. Niangbo video-ko na skip ka·gija nios ma·sigen ne. Da·ode ianoniko first round aro second round-de na·songna first round aro second round anga knal na·songna video tarijawaha. Ianonikon da·oan tariatgnok joljol niangaibo ne. House aro ending. House kal·bo aro ending kal·bo. Baitako on·gen? 2 aro ia 7 ne. 2 aro ia 7-ko na·songna ra·baenga ne. 2 aro 7-ko na·song select ka·emina kal·bo. Knal, first round re·baja ong·ode second round. First round re·baja ong·ode second round ne, iakon kal·aibo. Indegimina iakon kal·bataibo ne, first round re·baja ong·ode second round-o kal·naba donga, chance dongtaia mo. Indegimina na·song ia 1 aro 0 baksa na·songna anga making ka·e on·atjok, gutikoba tariatjok mo. Indegiminde iasan ong·aigen, na·songna agananirangko matchotatjok. Angni donga satoko na·songna aganatengaha, iakon ian knalo kal·gen ne. Iako, ia baksa na·song tarimina kal·bo. First round kal·jode second round ne, iakon tari sotni donga. Kale first round-na mangmangde na·songna anga ua chart-kode, Jemangan personal chat-ko man·e kal·na sikenga na·songna anga aganatengachim mijanin mo. Re·babo nimingna, indimingba na·song maidakna nanggen, re·baona re·bagakaiamo. Re·ba mangmangaia. On·chimikba angna na·songni agana gita angna ua chat-ni, angni chat membership ka·gipani 500 mangmangko na·song angna pay ka·ja, pay ka·gija bi·chrakaiamo. Iade tangkasa niming na·songna mijanin aganachimba mo. Tangkasa ide ne. Number ong·oba tangkasa. Unigimin na·song re·babo, 500 advance ka·emingna re·bana gita man·gen. Unosa anga ua chat-kode watenga ne. Unigimin da·alde chat man·ja. Anga membership ka·giparangna gimikna aganataia, da·alde chat man·ja niming mo. Chat man·ja, jekon anga personal first round-na man·a, uako on·a, uaba success ong·aia. Indingba na·songna anga first round aro second round-ode 3 aro 5-chim, indingbana kal·jamo, da·alde kal·jaha. Jeba ong·bo, knalde na·songna kal·ani chance dongaia ne, ripengrang ne, knalde wataknabe na·song kal·aibo ne. De, ia sa·an da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela.